Аԥсны атуризм зегь реиҳа ихадоу аекономика ахырхарҭақәа ируакуп. Есышықәса атуризм иабзоураны абиуџьет иалагалахоит 300-400 миллион мааҭ. Сынтәатәи акурорттә сезон аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа атәы иаҳзеиҭеиҳәеит акурортқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа. Автандил Зефик-иԥа, мшыбзиақәа. Шәахәаԥш ҳапрограммаҿы, 2018 шықәсазтәи акурорттә сезон ҳаззыԥши сынтәа. Иахьцалак аԥсшьацәа ҳзаауеит, абри ҳара Аԥсны иаҳзаауа, ҵыԥх 800 000 убас убасҟак ҳзааит, убри сынтәагьы иаҳзаауеит. Ихадоу азҵаарақәа, ашәарҭадара ахылаԥшра. Иҳамоу уи ҳара иаҳтәуп, аха абри иаауа акәым изаҳур ҟалаӡом. Џьоук ус ирҳәоит, уа ҳахьнеиуагьы ус иаҳзыруеит, аха уи хазуп зынӡаск, избан акәзар, ара иаауа ԥсшьара иаауеит. Аконкуренциаҿы аицлабра ҿыц ирыдаагалои сынтәа Аԥсныҟа иаауа атуристцәа? Рафтинг ахьӡуп. Иҟоуп парапланеризм, ирыдаагало ҿыцқәа ҳамоуп, ешышықәса акык-ҩбак ацлоит. Аминистрра аҿаԥхьа уажәы зегь реиҳа ихаданы зҵаарақәас иқәгылеи? Атуризм аиндустриа, ари, џьоукы ус ргәы иаанагоит, абри атуризм обиектқәа рымацара ҳәа. Абра иалахәуп атранспорт, абра иалахәуп аимадара, абра иалахәуп аргылара, ахәахәҭра. Абри зегьы еиҿкаатәуп, абри зегьы иаҭахуп арҿиара. Нас убри аамышьҭахь атуризм аалыҵ аӡыргарақәа убри иаҭаххоит. Ицәгьоу зегь реиҳа абарҭ еиқәышәԥхьаӡаз зегьы рҟынтә? Еиҳа ицәгьоу абри атуризм аалыҵ аӡыргара раԥхьаӡа, избан акәзар, иҳамоу, Аԥсны иҳамоу обиектқәа, аиндустриа иҳамоу абри зегьы еиҿкаатәуп. Абра иааны идҳарбароуп, туроператорцәа анаалак абри зегьы идҳарбоит. Дара ирыцуп ажурналистцәа, дара ирыцуп атурфирмақәа аус адызуло, ауаа аус зуо, абри дара рхала абра иааны ирбар рҭаххоит. Акрыфарҭақәа рҿы идеиуеит, апляжқәа рҿы инеины игәарҭоит, ҳпаркқәа зыԥшроу шаҟа ицқьоу, абри зегьы инеины акафеқәа рҿы инеиуеит, игәарҭоит изеиқәшәо ашьышьмақәа, шаҟа ицқьоу, абри зегьы иадҳәалоуп абри аус. Акурорттә сезон аҽазыҟаҵара инадҳәаланы Аԥсны аӡыргаразы Урыстәылатәи атуристтә операторцәеи ажурналистцәа Аԥсныҟа ааԥхьара рырҭоит есышықәса. Уажәы ааигәа ҳтәылаҿы имҩаԥысуан аинформациатәи арекламатәи атурқәа. Асасцәа ирбеит асасааирҭақәа рҭагылазаашьа, ирҭааит акурорттә қалақьқәа, иара убас ачеиџьыкагьы агьама рбеит. Шәара шәгәаанагарала Аԥсны ҳазлаҽхәо идҳарбар иҳалшои? Аԥсны зегь ҳамоуп. Абри амшын ҟәанда ҳамоуп, ихьнеиша апляжқәа ҳамоуп, апаркқәа ҳамоуп, ашьхақәа ҳамоуп, аӡҭачқәа ҳамоуп. Убри ирдыруеит азы ҳа абра аекскурсиа ҟаҵара иаауеит. Абри зегьы еиҿкаатәуп раԥхьаӡа. Нас аконкуренциа даара иҳаракхеит, азаҳа шәаҳазаргьы ҟалап, абри цена-качество рымҳәои, ахәгьы, ахаҭабзиарагьы абри еиҟрахароуп, абаланс ҟалароуп. Хабалак егьырҭ атәылақәа рышҟагьы атуризм иԥазго убри ахә ладырҟәуеит. Ирмаҷтәума ахәқәа сынтәа? Ахаҭабзиарала иара игәаҭаны, иара ихала абри регулирование рымҳәои, убри ҟаҵатәуп. Иааизакны 2017 шықәсазы Аԥсны иаҭааит 800 000-ҩык ауааԥсыра. Убри аан шаҟаҩык ахысхатәы сектор аҿы зыԥсы зшьаз аҳәара уадаҩуп. Ҵыԥх есыҽнытәи аекскурсиақәа рыҽрылагӡаны атәыла иаҭааит 350 000-ҩык аԥсшьацәа. Шықәсык аԥхьа урҭ рхыԥхьаӡара 600 000 рҿынӡа инаӡон. 2016 шықәсазы иааизакны Аԥсны иаҭааит 1 300 000-ҩык ауааԥсыра. Атуристтә ҭыԥқәа ҳрылацәажәозар, 2017 шықәсазы Риҵатәи аҳәарыԥсарра иаҭааз рхыԥхьаӡара 380 000-ҩык рҿынӡа инаӡон. 2016 шықәсазы 600 000-ҩык. Афонтәи аҳаԥы ҳгозар, уи иаҭааз аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара 2016 шықәсазы 400 000-ҩык рҿынӡа инаӡозар, ҵыԥх 337 000 ыҟан. Шәгәаанагарала, 2015-тәи ашықәсқәа раан иҟаз аҭагылазаашьа ҟамлаӡеит, аха зынӡа ицәгьаӡазма ҵыԥхтәи аҭагылазаашьа? Мап. 800 000-ҩык мааи? Убри ацифроуп иара ҳара абжьааԥынгьы иҳамоу. Уи абри 15 шықәсазы, 16 шықәсазы иҟаз усҟан, ижәдыруеит, иаркын, аполитика аганала иуҳәозар, иаркын усҟан Ҭырқәтәыла амаршрутқәа ркын, Египет амаршрутқәа ркын, азаҳа абра иаҳзааит. Уахь изымцаз? Уахь изымцаз абра иаҳзааит. Убри аҟынтә ахьԥхьаӡарагьы иазҳаит, аха ҳара абжьааԥынгьы иҳамоу есымша абри 800 000, миллионк аҿынӡа убасҟак абри аԥсшьацәа иаҳзаауа убригьы ҳара иҳазхоит. Уажәтәи аамҭазы Аԥсны аус руеит 80 асасааирҭа, урҭ рҿы иазгәаҭоуп 15 000 бжак иҭыԥ. Урҭ рыдагьы ҳтәылаҿы иҟоуп асасааирҭа маҷқәа, зхыԥхьаӡара 269 рҿынӡа инаӡо. Иааизакны Аԥснытәи асасааирҭақәа рҿы иаԥҵоуп 24 000 инарзынаԥшуа аԥсшьарҭа ҭыԥқәа. Аекскурсиақәа мҩаԥызго афирмақәа 45 аус руеит. Асасааирҭақәа змоу, нас, аԥшәмацәагьы урҭ рхы ныҟәыргап, аха абарҭ игәаҭаны ишәымазар ҟалап, аекскурсионный маршрутқәа ахьыҟоу, убра ҳауаажәлар гылоуп, абри адәқьан хәыҷқәагьы абри асезон иаҩуа алоуп, дара рхы зланыҟәырго абри аҟынтә раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳазлацәажәаша, Хабалак егьырҭ атәылақәа рҿгьы убас, абри раԥхьаӡа иргылоу азҵаарақәа, ашәарҭадара азҵаарақәеи ахаҭабзиара, убри ауп раԥхьаӡа иргылоу. Апроблемақәа иҟоу убри умӡбыкәа абра дааӡом аинвестор. Ари мариаӡам, ари ҽнакала, шықәсыкала иҳазыҟаҵаӡом. Иахьа иҳамоуп 301 абарҭ обиектқәа иҳамоуп, иҳаман 14 000 аҭыԥқәа, иахьа иҳамоуп 24 000. Абри сара исыԥхьаӡоит, абри прогресс ҳәа. Аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа аекскурсиа ахьымҩаԥыргозаалак, иахьаҭаау аҭыԥ адагьы ирдыруазароуп иааидкыланы Аԥсны аҭоурых аҵасқәа. Акурортқәеи атуризми рзы аминистрра урҭ рдыррақәа рыҩаӡара аилкааразы есышықәса аттестациақәа мҩаԥыргоит. Ҵыԥх аахыс арҭ агәаҭарақәа аинтернет аҿы ишиашоу ицо аефир ала зегьы ирбар рылшоит. Иара убас аттестациақәа мҩаԥызго акомиссиа иалахәуп аминистрра ахаҭарнакцәа рыдагьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа, ажурналистцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Абри асасдкылара, аԥсшьацәа рыдкылара ҳаналацәажәо, нас, сгәаанагарала, амилициа ахылаԥшрадагьы иҵегь ашәарҭадара азҵаара иадҳәалоуп абри акрыфарҭақәагьы рҭагылазаашьа. Шәышԥахәаԥшуа шәара абри азҵаара? Ауаҩы амшын дагар ҟалоит, уа МЧС аус руеит, ма ахра даҿахар ҟалоит, ахәшәырҭаҿы дахьнеиуа абригьы ашәарҭадара проблемақәоуп, акрахифо, раԥхьаӡа ауаҩы ԥсшьара иаауа џьа акрынифар ҟалаӡом. Аԥсшьацәа иааны инцалак аҩныҟа, убра ргәы иаанаго иаҳа, Шьҭахьтәыла иаара рҭаххо, убра иеибарҳәо, рҩызцәа ирарҳәо, убри зегьы еиҿкаатәуп. Исхысҳәаауа убри ауп, абарҭ акрыфарҭақәоума, акафе, аресторанқәа рҿоума, абри ихноуго, ихаауго ауааԥсыра, иаҳҳәап, уажәы ауаа дуқәа ҳзааиргьы, ҳара ҳхаҭа атуроператорцәа ҳадҳкылоит, ажурналистцәа ҳадҳкылоит, Урыстәыланы иаауа, абас апроблемақәа зны-зынла иҳамоуп, ихнаҳгаша, избан акәзар, ихнаҳгаша акафеқәа рҿы ицқьазароуп, нас абри ашьышьма ауаа иалацәажәаӡом иԥхашьаны, абри убраагьы ихнеиуа ицқьазароуп, избан акәзар, абри зегьы иахьа стандартс иҟазароуп. Екскурсиа Шәачантә иаауа 12-14 сааҭ амҩа иқәхоит, ихаауа, ихаангылаша ҟалароуп, аӡы хыржәша ҟалароуп, ашьышьмақәа ҟалароуп, избан акәзар, арҭ анҭ ауааԥсыра, ахаҵа, аҳәса, ахәыҷқәа рыцуп. Ари зегьы абри иадҳәалоуп атуризм. Шәышԥарыхәаԥшуа шәара абри акрыфарҭақәа рҿы иҟоу ахәқәа? Иҳараку, ма ишахәҭоу еиԥш иҟоу ҳәа шәгәы иаанагои? Сара сызлахәаԥшуала, иахьа иҟоуп иҳараку, иҟоуп ахәқәа бзиақәоу, аригьы иашаны азҵаара ақәшәыргылеит, избан акәзар, абра Аԥсны иаҳзаауа, ну, џьоукы-џьоукы ус рҳәоит, абра иаауа, нас, ҳара иҳаицәоуп, малла ҳара иҳаицәоуп, абри ирымҳәои, средний уровень ҳәа. Абра иаауа, иахьцалак 10 000 абра аӡәы иаанижьуеит. Ус ҳазхәыцуа ҳалагар, иабацо иахьцалак, имаар иабацо ҳәа ҳҳәо ҳалагар, имаҷхоит абра атуристцәа иаауа. Абри акультура азҵаара анышьҭышәхаан, абри Аԥсны иаҭаауа асасцәа амҩаҿы иубаӡом иара иазырбо абри бзиала шәаабеит ҳәа зҳәо аплакатқәа. Уи даараӡа иаҭахуп. Ари мҩатәык иаҭахӡам аресурс, аԥара. Абра иаҭахуп аҟаҵара, азнеишьа. Иахьа иҟаҳамҵаргьы, уаҵәы иҟаҳҵароуп. Шәгәы иҭоума, нас? Убас ҳгәы иҭоуп. Иахьазы акурортқәеи атуризми рзы аминистрраҿы еиҿкаауп аҟәшақәа фба. Аминистрра иамоуп ахатә саит, иара убас нап аркуп амилаҭтә туристтә портал аиҿкаара. Уаҟа аинтернет зхы иазырхәо зегьы ирымоуп алшара Аԥсны атуристтә маршрутқәа реилкаара. Ирбоит Аԥсны абеиарақәа рфотосахьақәа, иара убас аԥсшьаразы ирҭаху аинформациа роур рылшоит. Уажәы асаити апортали рхарҭәаара иаҿуп. Аколлектив ҳалацәажәозар, еиҳарак араҟа аус зуа аҿар роуп. Аԥсны иаҭаауа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҩынтә-хынтәгьы иаахьоу араҟа. Урҭ рахьтә избахьоу, нас, Аԥсны абеиарақәа рацәаҩуп, Риҵа збахьоу, Афон збахьоу, аха иҵегь уаҳа идҳарбарц иҳалшои? Ҳамоуп ҳара идҳарбо. Иахьа ҳара иҳамоуп 22 маршрут. Иҳамоуп абри аҵыхәтәантәи иҟаҳҵахьоу амаршрутқәа, ачеиџьыка ахьыҟарҵо ҩба-хԥа маршрутқәа ҳамоуп ақыҭақәа рҿы. Убра иахьнеиуа дара абри ҳара ҳкультура, ҳара ҳҭоурых, ҳара ҳҟазшьа рбаратәы убра амаршрутқәа ыҟоуп. Аԥсуа ибаҳча, аҩы шыҟаиҵо, аҵх шыҟаиҵо, абри ачеиџьыка зеиқәдыршәо, нас ахәмарра, аччара, ашәақәа ирҳәо, афатә иҟарҵо, акәашара, абри зегьы амаршрутқәа ҳамоуп. Нас уи аамышьҭахь ҵыԥх иааҳҵеит Тҟәарчал амаршрут. Ииашоуп, иахьа убра имаҷуп инеиуа, избан акәзар, Шәачантә, Адлерантә уаауазар, 12-14 сааҭ иагоит. Абра убри апроблема зыӡбатәу абрахь еиҳа еихар Аҟәаҟа, абрантә агара еиҳа имариахоит, избан акәзар, иахьа ҩ-сааҭла Москва унеир ҟалоит, аха ара иганы аагара, абри атермин ыҟоуп, усталость ҳәа, иааԥсар ҟалаӡом. Иҵегь амаршрут сынтәа иаҳартәоит, Гал, абри аӡҭачы ахьыҟоу, аводохранилище ахьыҟоу убрахь. Убри, нас, хәыҷы-ҷыла ҳаҿуп, уи адагьы иҳамоуп атуризм аҿыцқәа, рафтинг ахьӡуп. Иҟоуп парапланеризм, ирыдаагало аҿыцқәа ҳамоуп, ешышықәса акык-ҩбак ацлоит. Иаҳҭахуп иаразнак зегь ҟаҳҵар, аха ус ари аҳәынҭқар амч амазароуп. Абригьы абизнесуп, атуризм ари абизнесуп, ари амаршрутқәа хәарҭоугьы ара иаҭахуп амал, аинфраструктурагьы аҭахуп, акредитқәагьы аҭахуп, абри зегьы аамҭала убра ҳнеиуа аамҭақәагьы ҟалоит. Аԥсныҟа аԥхын адагьы егьырҭ аамҭақәа раан арахь иааратәи иҟаҵатәи, нас ԥырхагас иҳамои? Анкьагьы иҳаман асовет амч аныҟаз, даара ирацәаны асанаториақәа, акурортологиа, уажәы ижәбазар ҟалап, аҽазыҟаҵара аизара анымҩаԥаҳгоз, Аԥсны Ахада иҳадиҵеит абри акурортологиа аҿиара. Иахьа иҳамаӡам асанаториақәа, убри акәын иара аамҭала амалгьы аазгоз. Убри иаҭахуп апрограммақәа, астратегиақәа, аконцепциақәа, убри абас планс иҳамоуп. Иашоуп ишәҳәо, аԥсабаратә беиарақәа зегьы ҳамоуп, аха абизнес маҷ ацхыраара адгылара аҭатәыми? Убра асасааирҭақәа зыргыло, аинфраструктуратә обиектқәа, акрыфарҭақәа зыргыло, убри аганахьала, шәгәаанагарала, аҳәынҭқарра иҟанаҵара акәуи? Уи, акредитқәа рыҭараҿы уи раԥхьаӡа акредитқәагьы бзиоуп, аха раԥхьаӡа иаҭаху абра иарбоуп, иара азакәангьы иарбоуп, инвесторцәа ааны, абра аԥара аларгараны, абра иаанрыжьны, абри аԥара ршәоит, ихдыргыло, сасааирҭоума, иаҳҳәап, убыржә ҳазлацәажәоз акурортологиа асанаториума, изҭаху иҟоуп, имаҷӡам, аха иахьатәиала иацәшәоит абри ауаҩы иаауа Аԥсны абра ҳагәра игароуп, пату иқәҳҵароуп. Абра ишәаҳахьеит, нас, ҵыԥх иҟаз ахҭысқәа, ҳазықәшәаз, абра да Аԥсны зныкымкәагьы иаахьан ҭаацәара, ауаҩы дыршьит, иҭаацәа изырбоз. Аконкуренциа аҿы абри ҳазҭахымгьы ыҟоуп, аха абалак ирыҩуеит, ажурналистцәа ирыҩуеит. Абри ҳазхәыцны ҳазныҟәароуп. Уа, иаҳҳәап, уажәы издыруада убри аамышьҭахь иҟалеи ҳәа. Ааи, аҳәынҭқарра ацхыраара рырҭеит, афинанс цхыраара ҟарҵеит. Абра абри ихыҟалаз аҩнаҭа аҽшылара ҟарҵеит, ауаа неиуа. Уи аамышьҭахь, нас, ари ақәыԥа ҭаҵаны, ацинк ҭаҵаны ауаҩы аҩныҟа душьҭуеит. Убрагьы дахьцозгьы дрыцны, зхаҭыԥуаҩ иҟаз дрыцны дцеит. Уаагьы ажәа уԥшароуп иаҭаху, уигьы цәгьоуп. Ухьнеиуагьы ухылбаауа, Москва ухьнеиуагьы, уаагьы иукәшаны уркуеит ажурналистцәа. Асенсациа ҟалеит ҳәа, убраагьы иаҭаху уԥшароуп ажәа, абри зегьы мариаӡам. Абри сара исыԥхьаӡоит, абри иахьӡу ҳәагьы сыздыруам, сара сгәы иаанагала ари гаӡароуп. Абри ҳаҟәыҵроуп, абра ауаҩы Аԥсны иааз, иара ихала аԥара аанижьуеит абра. Шәара шәгәаанагарала абри ҳдырраҭара аихшьаала ҟаҳҵозар, иааиуа акурорттә сезон 2018-тәи ашықәс ишԥамҩаԥысуа? Иахьцалак аԥсшьацәа ҳзаауеит, абри ҳара Аԥсны иаҳзаауа, ҵыԥх 800 000 убас убасҟак ҳзааит, убри сынтәагьы иаҳзаауеит. Автандил Зефик-иԥа, нас ҳдырраҭара уажәы ахыркәшарахь инеит, шәызҵаар сҭахын, шәара шәусураҿы зегь реиҳа ихаданы иалышәкаауеи? Акеиԥш, ауаҩреи апрофессионализми, нас абри акомпетенциагьы рҳәоит, ауаҩы аус зуа дпрофессионалзароуп, акомпетенциа ҳаракызароуп. Нас дахьыҟазаалак, дахьушьҭалозаалак, абри аҳәынҭқарра аинтересқәа ихьчароуп, аҳәынҭқарра аинтерес раԥхьа иргыланы дазныҟәароуп. Шәколлектив аҿы шәызлаҽхәо ҳәа акыр алышәкаар шәҭахума? Иахьа иаҳҳәап, уажәы проблема аӡбаразы ма џьара иушьҭоума, абарҭ сымшәаӡакәа, сара иахьа абас аус рыдласуеит. Автандил Зефик-иԥа, 2018-тәи ашықәс апланқәа шәаԥхьа ишьҭоу атәы ҳрылацәажәар сҭахын. Сынтәа иҟаҳҵароуп ҳара ҳауаажәлар, абри афирмақәа роума, асасааирҭақәа роума ҳрыцхраароуп зны, нас аконтрольгьы ҟалароуп, аибазыӡырҩра ҟалароуп, аилибакаара ҟалароуп. Убра учёт и отчётность ҳәа ирымҳәои, убригьы ҟалароуп, убригьы џьоукы ргәы иаанагоит, убри зыҟало абас аналогқәа шәарц азы уи азы ҳакәӡам, уи азы мацара акәӡам, раԥхьаӡа иргыло, абри ҳара иаҳҭахуп, апланқәа ахьыҟаҳҵо, иаҳҳәап, егьи ашықәс иаҳзааиуа еиҳа акцентқәа ахьыҟаҳҵаша. Ҳара абри астатистика ҳамазароуп. Иҭабуп идуӡӡаны иахьа аамҭа ԥшааны абас адырраҭара ахьымҩаԥаҳгаз. Ҭабуп.